Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Puji Tuhan, boi hita pajumpa use bani ibadah Mingguta sadari on, tanggal 1 Agustus 2018. Selamat datang homa ipadaskon hanami hubani jemaat na on ope parlobei sahali mandihuti ibadah kebaktian i kuria GKPS Cililitan. Tarpuji ma Tuhan, paima ipungkah hita ibadahta, ipaingat hanami tene ase jaga hita bani mikta. Siparugas ma lah na paidupkon mik, hita jemaat, i-mute ma atap itutup tene. Ya, sihomi ibadahta bani sonari. Pungkah hita ma ibadahta, ibere panorang untuk saat teduh. Amen. Iontang hanami, riap hita jongjong. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya 501, bait 1 pakon 3. Sada ma ganup na tardilo, manjalo Tuhan in, mandoding rumbuk, marmegah pe rup, mamuji goran-Ni. Mandoding rumbuk, marmegah pe rup, mamuji goran-Ni. Sauhur ganup na porsaya in, ibagas Tuhan in. Lurlur do ijin, mandoding ni in, mamuji goran-Ni. Lurlur do ijin, mandoding ni in, mamuji goran-Ni. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Haganup ma nasiam margonditkon toruh ni uhur samah nasiam, ai iimbang Naibata do sigijang uhur. Tapi ibere do idop ni uhur bani na toruh maruhur. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na manompa hanami, pakon Ham Jesus Kristus na paluahkon hanami, ampa Ham Tonduy Napansing na mangajari hanami. parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin marbanggal haporsayaonnami, janah lambin sintong goluh pakon pangarapannami hu Bamu. Paahapkon Ham ma bennami holong-Mu, ase marholong ni uhur hanami hu Bamu, sonai age bani hasoman jolma, ase boi riap marmalas uhur mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Jalo Ham ma tonggo pamujionnami on. Amen. Amen. Sauhur, sapanriah, marhasadaon, mardamei, marsiurupan, marsihaholongan ma hita ibagas Tuhan in. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani buku Haleluya 348, bait 1 pakon 2. Bait paduahon, riap hita jongjong. Sauhur sapanriah ma ganup kuria in, marhasadaon na dear ibagas Tuhan in. Riap ma hita haganup mamuji Tuhan ruh, mardamei, marsiurupan, marsihaholongan. Hasadaon totap togu bani onjolan in, ai ma haporsayaon ni sisada Tuhan in. Sada baban legion in, na humbani Bapa in, ai ganup na porsaya da mamuji Ham Tuhan. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman, gati pambahenannami, parsahapnami mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamakei hasoman padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami bei. Halani ai ma, ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobei-Mu, mansopotkon dousanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bannami, ase ulang inunut hanami mardousa dompak Ham, age dompak hasomannami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas Goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata. Bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dousanta marhitei darohni, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata Bapani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma ijalo hita hasasapan ni dousa na humbani Tuhanta, ase totap ma hita mangkagoluhkon manggoluh ibagas holong na humbani Tuhan, ase tanda hita susianNi. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya 449, bait 1 pakon 2. Bait paduahon, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh. Mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima mandoding hita use, tangar hita lobei kesaksian pujian humbani keluarga Sintua Sonang Paruhuran Sinaga. Shalom ma hubanta haganup. Ijon hanami mandodingkon sada doding pujian, ase ibagas na mandalani pardalanan ni goluhta hita sonari on, ase ulang hita mandolei, ulang hita manolsol, ulang hita holsohan, padas hita ma haganup hubani Tuhan, sirsir do Ia padearhon pakon jorei do holi bahen haganup. Ulang manolsol uhurmu, ke ro sitaronon. Ulang mandolei, ulang holsohan ham bani goluhmu. Hubani Tuhan ma ham ro mangadu-adu. On do Ondoskon Ham, ondoskon Ham, ganupan holsomu. Ge pe tori sitarononku, sonai homa baru tolonku. Ulang dasing padaohkon Ham, humbai Tuhan i. Ningon do tongtong marondos Ham, humbai Tuhan i. Dear do ganup i, jorei do ganup i, ibaen Tuhan i. Hubani Tuhan ma ham roh mangadu-adu. Ondoskon Ham, ondoskon Ham, ganupan holsomu. Ge pe tori sitarononmu, sonai homa baru tolonmu. Ulang dasing padaohkon Ham, humbai Tuhan i. Ningon do tongtong marondos Ham, humbai Tuhan i. Dear do ganup i, jorei do ganup i, ibaen Tuhan i. Dear do ganup i, jorei do ganup i, ibaen Tuhan i. Terima kasih. Bersyukur untuk pujian na ibobohon ni Bapa Sintua Sonang Parguruan Sinaga. Tarpuji ma Tuhan. Bai parlajouan, hasunsahan na idompakkon hita sonari on, roh do Tuhan paluahkon hita. Halani ai, ulang pala mandolei hita. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani buku Haleluya 334, bait 1 pakon 4. Anggo sai holsohan ham bai goluh on, pala ham mandolei langkup gogohmu. Ingat pasu-pasu ni Tuhanta in, janah paruhurhon pambahenanni in. Ulang lupa bai layakni in, ganup ari sai bilangi in, sai bilangi pambahenanni in, in ma pasu-pasu ni Tuhanta in. Ge bai parlajouan hasunsahan pe, roh do Tuhan paluahkon hita be. Ingat ma ganup dear layakni in, na mangkasomani ham bai goluh in. Ulang lupa ham bai layakni, ganup ari sai bilangi, sai bilangi. Penegasan tingting banta sadari on, 1 Agustus 2020. Na parlobei, 21. Na parlobei barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Aprina boru Saragih, inang simatua ni Bapa Sintua Ramliamat Saragih, bani ari Sabtu, 31 Juli 2021, i Durian Banggal, pukul 20 WIB, tutup usia 89 tahun. Ase tonggo hita keluarga tinading ni inang ai ase podas tarapoh. Na mangihut partonggoan pangapohon. Sihol adongkonon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Inang Nursiah boru Hutajulu, ipamasa bani Minggu 8 Agustus 2021, panorangni 12 WIB, marhitei Zoom meeting GKPS Cililitan. Na mangihut adongkonon do homa partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapa Agustinus Purba, ipamasa bani Minggu 15 Agustus 2021, panorang pukul 15 WIB, marhitei Zoom meeting GKPS Cililitan. Tingting humbani seksi bapa. Totap do iadongkon PA seksi bapa GKPS Cililitan, na ipamasa bani Selasa 3 Agustus 2021, panorangni pukul 19. Siboban doding ai ma bapa hun sektor 5, na mambobahon PA Inang Pandita Reni Damanik. Bahan PA Lukas 8 ayat 4 das hubani 15. Ase bani hita bapa, roh ma hita bani panorang ai, marhiteihon ni homa Zoom meeting. Tingting humbani seksi inang. Ipamasa do homa partumpuan ni seksi inang bani Rabu 4 Agustus 2021, panorangni pukul 17 WIB. Siparugas, siparambilan ai ma PW Lertina boru Saragih, siboban acara Inang Monik Sulastri Purba, tonggo pangapition Inang Hotlina Sipayung. Na mangihut homa, iadongkon do homa tingting humbani seksi na maposo, hubani haganup anggota pemuda, ase sirsir ma mandaftarhon diri hu GKPS Cililitan. Hubani sekretaris jemaat, boi ihubungi kontak wakil sekretaris, ai ma na maposonta Mega Oktarina boru Saragih. Na mangihut jadwal partonggoan sektor. Sektor 1, 2 pakon 3 ipamasa bani ari Kamis 5 Agustus 2021. Ianan marhitei Zoom meeting panorangni jam 19 WIB. Sektor 4, 5 pakon 6 ipamasa bani Jumat 6 Agustus 2021, panorang 19 WIB marhitei Zoom meeting. Na mangihut ase nini uhur nami, tonggohon hita ma hubani haganupan anggota kuriata na nuan sanggah boritan, isoman ronsi na perawatan i rumah atap pe pemulihan. Sonai ma tingting hubanta sadari on, ase martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, diatei tupa sombahkon nami hu Bamu Tuhan, halani boi ope hanami mangadongkon kebaktian nami bani sadari on. Porini pe kebaktian nami on Tuhan, marhiteihon ni na online, Ham ma na mamasu-masu hanami, na paorotkon hanami hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on itonggohon hanami do orang tua nami ibagas usia na lansia, ronsi inang Naomi, ronsi niombah nami na tading maetek. Ase Ham ma tongtong homa Tuhan, na marmudu-mudu pargoluhan ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa, lang tarbahen lang targanggu do perekonomian nami marhiteihon ni COVID-19 on. Ham ma na mambere pangarapan na manggoluh hubannami, ase tongtong porini pe ibagas situasi on, boi tong hanami mangkorjahon horja nami songon siapari. Pasu-pasu Ham ma horja ni tangan nami Bapa, ase boi marhiteihon ni in, boi hanami na pasikolahkon niombah nami, pagodang-godangkon niombah nami haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe, itonggohon hanami do piga-piga hasoman nami na marulang tahun. Na dapot hanami informasi ai ma bapa porhanger nami, Bapa Sintua Jamulianer Saragih ronsi haha nami, inang nami Nyonya Sintua Eben Saragih. Na bani panorang on Tuhan, itambahkon Ham umur hubani sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, marhiteihon ni na tambah umur ni sidea Bapa, martambah ma homa haporsayaon ni sidea hu Bamu, martambah ma malas ni uhur ni sidea hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, atap adong ope anggota huria nami na lang dapot hanami informasi na ulang tahun, atap pe na domma salpu ulang tahun, na hurang manambahi malas ni uhur ni sidea Bapa, Ham ma tongtong na pangkasomani sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, program nami homa Tuhan, itonggohon hanami hu lobei-lobei-Mu, program ni seksi-seksi, program ni huria nami, program ni resort, ronsi program ni pimpinan pusat nami pe homa Bapa, iondoskon hanami ma hu lobei-lobei-Mu, ase boi tongtong parpengurus nami in na laho marmudu-mudu, na laho boi mangkobaskon, ase tarulih hanami anggota huria homa Tuhan marhiteihon ni program nami in. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hubani haganupan niombah nami na ibagas parsikolahan, mulai tingkat STK, SD, SMP, perguruan tinggi. Ham ma tongtong homa Tuhan na paingatkon sidea, ase tongtong sidea homa laho sihol marlajar, memanfaatkan waktu na domma ibere Ham. Ajari Ham homa hanami orang tua Bapa, ase boi hanami na laho membimbing, paingatkon sidea na laho mangkorjahon tugas pakon tanggung jawab ni niombah nami in. Ronsi hubani ang pemuda nami pe homa Tuhan, na domma marhorja, Ham ma tongtong na mangkasomani sidea ibagas pangkorjaanni, ase tongtong homa Tuhan taat sidea bani aturan-aturan na domma itotapkon kantor. Anggota pemuda nami pe homa Tuhan, na domma patut namin marrumah tangga, Ham ma na patuduhkon jodoh na sepantas hubani sidea, ase tongtong homa Tuhan boi sidea marmalas ni uhur. Hanami orang tua pe homa, ai ma na isura-surahon hanami, ase marrumah tangga bei ma haganup niombah nami in ibagas panorang na domma itotapkon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, ronsi hanami homa Tuhan, bani anggota kuria-Mu, na domma padaskon banggal ni uhur, atap na sihol ope padaskon banggal ni uhur. Ham ma tarima kasih ma hatahonon hubani Tuhan, halani banggal ni uhur in, in ma hitei nami na laho marsibere-bere hu Bamu, janah hitei nami homa Tuhan, ase boi haganupan program-program na domma itotapkon mardalan ibagas na dear. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami bani piga-piga hasoman nami na nuan ibagas parnaboriton. Na parlobei Tuhan, ai ma inang Erboru Tarigan, inang simatua ni Bapa Jantileri Purba, na nuan insoman i Medan. Bapa Roy Simarmata, Inang Samas Julisa Purba, Gefa Simarmata, na nuan isoman i rumah, ronsi Inang Sintua Nanni M. Sipayung, na nuan pemulihan i rumah. Frans Ependi Purba, pemuda idop nami homa Tuhan. Inang Eti Jonsar Purba, Inang Riris Daniel Manalu boru Aritonang, na pemulihan i Cawang. Yovella M. Manalu, pemulihan homa i Cawang, Bapa Sintua Jahman Sijabat, pemulihan i rumah, Nyonya Sintua Jahman Sijabat boru Sinaga, pemulihan i rumah, Anton Halomoan Saragih, pemulihan i rumah, Ferdinand Simarmata, pemuda nami, pemulihan i rumah. Dob ai homa Tuhan, jemaat nami na irawat i rumah sakit, rawat jalan atap pe pemulihan homa, ai ma Inang Erni boru Damanik, Inang Pandita Krisman Purba, Theo Purba, niombah ni Bapa Krisman, si Pandita Krisman Purba, na sedang irawat homa i rumah, Bapa Peber Simarmata, Bapa Sintua Ramliamat Saragih, Inang Sintua Abina Simarmata, Inang Ramlina Purba, Bapa Ajis Saragih na pemulihan i rumah, Gremi Saragih pemulihan i rumah, Bapa Sintua Wanto Purba na lagi irawat jalan, Inang Sintua Lesmariani Purba, pemulihan i rumah, Bapa Opsinur Simarmata rawat jalan, Bapa Tuahman Pasaribu rawat jalan, Bapa Marsen Sinaga na irawat jalan, Ompung Ester boru Purba pemulihan i rumah. Haganupan Tuhan na igorani hanami in, Ham ma tongtong na mambere pangarapan na manggoluh, ase totap sidea marpangarapan pitah hu Bamu. Janah sirsir homa sidea homa Tuhan, mangihutkon saran ni dokter, ase namin Tuhan, boi ma sidea podas malum. Tuhan Bapa nami, martonggo ma hanami, tongkin nari, sihol ma tangaron nami hata na humbani na ipadas ni Bapa Pandita nami. Ham ma tongtong homa Tuhan, na mangajari hanami anggota huriaMu, ase tongtong ibagas na manangihon ambilan na domma na laho sipadason ni Bapa Pandita nami. Boi in gabe na laho sada dalan hubannami, sada suluh hubannami, na laho mandalani pargoluhan nami. Ronsi Bapa Pandita nami pe Tuhan, na laho sihol padaskon hataMu in, bere Ham hubani hajorgiton, bere Ham hubani kemampuan Tuhan, ase hata na luar homa humbani Bapa Pandita nami in, boi in gabe torang paruhuran nami. On ma tonggo elek-elek nami Bapa, na ipadas hanami marhite-hite AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Sihol ma tangaronta hata ni Naibata, na ibobahon ni Bapa Pendeta Junia Mantawar Saragih, sambut hita ma hata ni Tuhanta, mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya 394, bait 1 pakon 2. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani panorang on, ai ma tarsurat bani Epesus bindu 4, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 7. Epesus bindu 4, 1 das hubani 7, sonon ma hata ni Naibata. Judul banggalni pasal hasadaon ni kuria ibagas tonduy ampa holong. Ase ahu na tarsangkut halani Tuhan in, huelek-elek ma nasiam. Parlahouhon nasiam ma na talup domu hubani pandiloon na dob das bani nasiam. Martoruh ni uhur botul ma, marlamlam anjaha marlumbang ni uhur, marsianjuan ma nasiam ibagas uhur na holong. Haporluhon nasiam ma manramotkon hasadaon ni Tonduy marhitei panrahut ni damei. Sada daging anjaha sada Tonduy, songon nasiam na tardilo ibagas sada pangarapan bani pandiloon ai. Sada Tuhan, sada haporsayaon, sada pandidion. Sada Naibata, ai ma Bapa ni haganup, sigomgomi haganup, sitorusi haganup, ampa siiani haganup. Tapi bani ganup do hita ibere idop ni uhur ai, domu hubani ukuran ni pambere ni Kristus. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, selamat hari Minggu, salam sehat hubanta haganupan. Salam sehat, Pak Pendeta. Hita ganupan bani panorang bona ni bulan Agustus on, tanggal 1 homa, jadi on selamat ulang tahun bani haganupan na margoran Agus, na pasti menyerempet ke Agustus lah ini. Iya, ibagas na bulan on. Ini menjadi bulan sukacita hubanta, halani rayahon hita homa 17 Agustus holi. Nah, tapi domu hujai homa, adong na sihol ipamasmas hita bani panorang on, hal na sangat fundamental i tongah-tongah ni haporsayaonta. Hal na sangat fundamental i tongah-tongah ni pandiloonta sebagai kuria ni Tuhan, sebagai halak na porsaya. Ai ma pasal marhasadaon. Pasal marhasadaon. Saya kira lang hal na baru banta tentang sonaha marhasadaon. Porsaya do hita sebagai makhluk sosial, ganupan do hita sihol namin terhisap bani sada tumpuan, arisan, kuria, atap aha pe ai, ase boi hita marhasadaon pakon halak na legan. Mase marhasadaon, ya halani memang hita marbeda. Dan kita meyakini kita tidak bisa hidup tanpa orang lain. Kita tidak bisa hidup sendiri mendalani goluh on, kita butuh orang lain untuk bisa saling menopang, saling menolong, marsiurupan hita bani goluh on. Sehingga berbagai macam talenta-talenta na adong banta ipasada hita menjadi sada kekuatan na luar biasa. Bapa Inang, hita haganupan tongon secara fungsional marbeda do hita. Domu bani talentanta be. Tapi adong sada hal na menarik, ternyata secara spiritual dos do hita. Salinari secara fungsional ya kita berbeda. Adong pandita, adong sintua, adong syamas, adong guru, adong pejabat, adong pegawai dan segala macam. Itu secara fungsional. Tapi bani haganupan ai domu bani pandiloonta Bapa Inang secara spiritual dos do hita. Sisada tonduy, sisada pandidion, sisada pandiloon. Ai ma hajongjonganta i tongah-tongah ni kuria on. Karena berbeda, kita butuh bersama. Karena berbeda, kita butuh marhasadaon. Tapi Bapa Inang, umum do terjadi tongah-tongahta, ketika di mana ada perbedaan, di situ sering ada pergesekan. Di mana ada perbedaan, di sana sering ada konflik. Janah ai do homa na terjadi tongah-tongah ni kuria Epesus bani panorang ai. Jangan-jangan juga di tengah gereja Tuhan bani panorang on. Tangkas torang ibotoh hita kuria Epesus terdiri dari memang berbagai macam latar belakang. Adong Jahudi, adong non-Jahudi, ada kaya, ada miskin, ada tuan, ada budak. Perbedaan-perbedaan on mambaen sidea terjadi pergesekan dan konflik. Terjadi saling menjatuhkan, saling cakar-mencakar, saling sikut, terjadi saling hantam i tongah-tongah ni sidea. Janah situasi on tercium hubani Paulus na sedang dipenjara bani panorang ai. Sehingga isuratkon ma surat ni on hubani sidea, laho paingatkon sidea. Bahkan mungkin paingatkon kuria ni Tuhan bani panorang on, ase tongtong manjaga hasadaon, manjaga kebersamaan, kebersatuan ibagas tonduy. Halani gati hita kehilangan roh hasadaon ai. Gati hita kehilangan semangat untuk tetap bersama, untuk tetap bersatu. Bapa Inang hita haganupan, hasadaon termasuk kebutuhan manusia. Makani gati do hita haganupan berupaya selalu namin songon tonggo ni Tuhan Jesus ai ase sada sidea haganupan. Persoalanni sungkun-sungkun hubanta Bapa Inang, gampangkah marhasadaon? Jawabanni gampang-gampang susah. Gampang ketika kita ganupan mau untuk saling marsiurupan, saling marsihaholongan, saling mengampuni, saling mengasihi. Tapi akan menjadi sulit ketika adong ijai yang namanya silang. Jadi saling dan silang on ma na selalu berperang ibagas uhurta, bahkan i tongah-tongah ni hasadaonta Bapa Inang. Ketika adong ijai silang pendapat, silang perasaan, silang pikiran dan lain-lain, ijai ma terjadi sering konflik dan pergesekan na mambaen boi maseda hasadaonta. Bapa Inang hita haganupan, bahat do jolma, bahkan mungkin domma gati idah hita ai, tangar hita homa bahkan ibasa hita, na manggambarhon sonaha jenges ni hasadaon na martiru hubani angkula on kan? Martiru hubani angkula. Saya hanya mengulangi saja. Sonaha angkula ketika mata menangis, otomatis roh tangan laho manasap iluh. Kan menarik sekali itu. Nah, sonaha ketika lutut terluka, mata menangis, mandorak babah. Ya kan? Kan luar biasa itu. Igambarhon do homa sonaha hasadaon ni mata. Sama-sama tidur, sama-sama menangis, sama-sama tertawa, sama-sama melihat. Enak sekali. Nah, lang hal na gampang terjadi on begitu saja, Bapa Inang. Na gabe sungkun-sungkun banta, naha do sibaenonta ase boi terjadi ganupan on? Naha do sibaenonta ase boi terpelihara hasadaonta sadokah ni on, ase ulang tercederai? Karena kita kehilangan roh kebersatuan, kebersamaan, hasadaon ai. Karakter na sonaha do sipataridahkononta, Bapa Inang, ase boi tongon-tongon kita haganupan berupaya, berusaha, songon nini bani ayat 3 ai, untuk berusaha memelihara hasadaon on yang sudah sedemikian baik dipelihara oleh founding father-ta, baik i gereja, bahkan baik negaranta on. Versi Apostel Paulus ihatahon, naha do hita untuk memelihara haganupan on ai ma marparlaho ma na talup dong hubani pandiloon ni bei. Sekali nari, ini menarik sekali nang Bapa, marparlaho na talup dong hubani pandiloon ni bei. Jangan ada yang mengkhianati panggilannya. Jangan ada yang bahkan tidak menjalankan panggilannya. Jangan bahkan ada orang yang melenceng dari panggilannya. Sebagai apa pun kita, Bapa Inang, kita terpanggil untuk melakukan yang baik, yang terbaik i tongah-tongah ni goluh on. Jangan pernah melenceng dari sana. Ketika adong na melenceng, ijai ma sering terjadi hasadaonta mungkin akan tergores. Mungkin akan terjadi gesekan halani lang riap be hita bani haganupan pandiloonta. Salinari, Apostel Paulus mangkatahon, untuk menciptakan haganupan on hape, hita haganupan, Bapa Inang, harus marparlaho na talup. Na talup versi siapa? Versi Kristus. Bukan versiku. Bukan versi si anu, bukan versi A, B, C, dan D. Tapi versi Kristus domu hubani harosuh ni Naibata. Na gabe sungkun-sungkun hubanta sonari sadokah ni on, ija pe hita marhasadaon, Bapa Inang, baik di arisan, baik di gereja, baik di sektor, bahkan di WA-WA grup, Nah, domma marparlaho na talup hita. Domma mengeluarkan hal-hal na talup hita. Domma berpikir na talup hita, memberikan jalan keluar na talup hita, domma talup. Atap lape talup. Tardilo do hita Bapa Inang untuk marsihaholongan. Itu panggilan kita sebagai orang percaya. Tardilo do hita sebagai orang percaya untuk marsiurupan, marsadaon. Lang marsipaetek-etekan. Lang marsihata-hataan. Lang saling mengejek, lang saling menyindir. Tidak saling merendahkan, songon na terjadi kuria Epesus. Tidak saling menerkam, tidak saling menghantam, lang hujai hita tardilo Bapa Inang. Lang tardilo hita haganupan untuk memberitakan berita-berita hoak, lang hujai hita tardilo, lang talup ai. Lang tardilo hita Bapa Inang untuk tidak peduli kepada orang lain, lang horja na talup ai. Lang tardilo hita untuk cuek kepada orang, lang horja na talup ai. Tardilo ase pataridahkon hasadaon na jenges, hasadaon ibagas Tonduy. Janah karakter na masihol ipataridahkon hita hape bani goluh on, adong tolu Bapa Inang dong bani teksta on, na parlobei kuncinya hape, ase boi tercapai haganupan ai. Marhite marparlaho na talup ai nongkan, parlaho na talup ai na parlobei ai ma sirsir martoruh ni uhur. Martoruh ni uhur Bapa Inang, rendah hati, humble. Menjadi pribadi yang humble, menjadi pribadi na sirsir martoruh ni uhur, rendah hati. On ma parlaho na talup na sihol ipangindo hubanta untuk memelihara hasadaonta, memelihara kebersamaan pakon kebersatuan i tongah-tongah ni, bahkan i tongah-tongah ni kurianta bani panorang on. Haganupan hita mulai sadari on harus menjadi orang-orang yang humble, orang-orang yang rendah hati. I tongah-tongah ni dunia na sedang menonjolkan arogansi kekuasaan, menonjolkan kekayaan, kehebatan, sering Bapa Inang kata rendah hati kehilangan makna. Sering rendah hati on hilang dari perbendaharaan kata-kata kita. Hape Bapa Inang, kerendahan hati indikator tingginya kecerdasan spiritual seseorang. Salinari, kerendahan hati itu adalah indikator tingginya kecerdasan spiritual seseorang. Jadi orang yang rendah hati adalah orang yang spiritualnya cerdas. Halani aha? Orang-orang yang rendah hati menganggap semua orang penting bagi dia. Sudahkah aku menjadi orang yang rendah hati, yang menganggap semua orang penting bagiku? Jangan menganggap si anu, si A tidak penting, si B tidak penting, si C tidak penting. Tapi orang yang rendah hati, ase jenges hasadaonta on Bapa Inang, ase jenges kebersamaanta on ai ma menganggap yang satu sama yang lain itu sama-sama penting. Na paduahon, orang yang rendah hati menganggap semua orang sama. Sama. Halani secara spiritual kita sama, age nongkan secara fungsional kita berbeda. Orang yang rendah hati adalah orang yang sirsir mengagumi dan mengapresiasi kelebihan orang lain. Nah, orang yang rendah hati salinari, orang yang memang mau mengagumi dan mengapresiasi kelebihan orang lain. Dan bahat mangkatahon orang Simalungun pelit untuk hal-hal seperti ini. Mudah-mudahan salah au. Tapi memang kita pelit untuk ini. Agak borat do dilahta mangkatahon, "Ui, jago do sintua Benni ai." Ui, borat tumang. "Ui, jago do anggo sintua Nainggolan ai." Borat tumang. Kan dalam hati kita nga dumel. Ya, ai do lalap, ai do lalap, ih. Nah, do terus. Enggak seperti itu orang yang rendah hati. Tidak saling menjatuhkan dan merendahkan, tapi mau sirsir mengagumi orang lain dan mengapresiasi kelebihan orang lain. Nah, pertama hape, Bapa Inang, karakter yang harus kita tunjukkan untuk menjaga kebersamaan ini, na talup sihorjahononta ai ma martoruh ni uhur, humble. Lawan kata martoruh ni uhur adalah sombong. Artinya aha? Jangan menjadi orang sombong. Halani maseda do tumpuan, maseda do hasadaon organisasi, anggo dong ijai orang-orang yang sombong. Bapa Inang, tidak ada yang mau disombongkan hari ini. Mau mobil mewah, pakaian bagus, atap na kalung dia haganupan lang tarpake sonari, i lamari, lamari do sonari mamake ai. Semuanya semua sirna. Kita melihat sekarang semuanya memang tidak ada apa-apanya lagi. Lang adong hape sisombongkon sonari, Bapa Inang. Ai ma kondisita sonari on. Artini, jangan pernah sombong dalam hidup ini. Anggo adong gambaran ni ge, dob ni holi haganup angka pe hita on, anggo adong halak na mangongkal holi, anggo ma dapot ulu ni ai ge, na tarida hijai ai ma ulu na ngilngil. Tengkorak ge, anggo idah hita tengkorak haganupan, tengkorak kepala itu, selalu itu ngilngil. Ada orang menafsirkan itu, sonon ma hape goluhta haduan. Na mahua pe ia, dob ni hape ngilngil do. Senyum tertawa. Anggo domma jumpah panorang. Jadi apa yang mau kita sombongkan? Apa yang mau kita harapkan yang berlebihan dari hidup ini? Toh pada akhirnya na rup ngilngil do hita haganupan. Sehingga mari menjadi orang yang rendah hati, Bapa Inang. Itu yang pertama. Na paduahon, parlaho na talup sihorjahononta na gabe kunci untuk tercapainya hasadaonta na jenges on, hasadaon ibagas Tonduy, ai ma sirsir untuk hidup satu sama lain dalam kelemahlembutan dan sabar, baik hati, baik budi. Na paduahon, Bapa Inang, hita haganupan na ginombah nami, mulai hari ini mari kita belajar untuk menjadi lemah lembut yang satu kepada yang lain. Age pe hatahon, orang Batak itu paling sulit untuk hidup lemah lembut. Nini halak ma ai. Bukan berarti tidak bisa, bisa. Melatih diri, melatih diri, dan melatih diri. Halani aha? Matius 5 ayat 5. Berbahagialah orang yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi. Sederhana tumang, Bapa Inang. Untuk memiliki bumi nggak perlu keskas hujai-hujon. Ternyata menurut versi Alkitab Matius 5 ayat 5, miliki bumi sama dengan hidup dalam kelemahlembutan. Mau memiliki apapun di dunia ini ternyata hidup dalam kelemahlembutan. Bapa Inang, ya berapa banyak suami yang jatuh kepada pembantu? Karena apa? Karena pembantu lebih lemah lembut daripada istri. Nah, kan sederhana itu. Jadi ingin memiliki, mari hidup dalam kelemahlembutan dan hidup dalam kesabaran. Jadi naha do, Bapa Inang, hita haganupan, karakter na paduahon na ipatuduhkon hita hape untuk menjaga hasadaonta on ai ma untuk hidup dalam kelemahlembutan janah sabar. Sabar itu dalam bahasa Yunani itu makrothumia. Makrothumia artinya lama marah. Nah, lama marah. Dokah ge ase marah, lang urah-urah songon anak ni korek api, asal digesek gara, asal digesek gara, lang ai. Tapi makrothumia, orang yang sabar adalah orang yang marahnya itu lama. Artinya ada penguasaan diri, ada pengendalian diri, bisa menguasai diri, menguasai keadaan. Nah, jadi karakter na paduahon hape, mari kita, Bapa Inang, sebagai kuria ni Tuhan bani panorang on untuk hidup dalam kelemahlembutan dan kesabaran. Janah na patoluhon, kunci untuk menjaga hasadaonta on, karakter na masihol ipataridaskon hita ai ma marsianjuan ibagas holong. Holong na sonaha? Holong na marsiurupan, nini bani teksta on. Marsianjuan ibagas holong. Memang adong do tipe ni jolma na memang maningon ianju-anju. Adong do homa tipe ni jolma na memang na urah marrampus. Tapi tongah-tongah ni hubunganta ibagas na marhasadaon, sai adong do tong na hurang lobi, Bapa Inang. Lang tarbaen pas haganupan, lang tarbaen songon na i Simpang Dua kan, adong partallik pas. Nah, lang tarbaen sonai. Tapi lang sai tarbaen pas haganupan bani hasadaonta on, bani hubunganta on. Tongah-tongah ni kuria, tongah-tongah rumah tangga, lang tarbaen pas haganupan timbanganni. Adong do na hurang lobi, sipata adong do na pelet. Ise na lang ongga salah? Ise na lang ongga silap hita bani goluh on? Ise na lang ongga pelet hita bani goluh on? Tapi bani haganupan ai, naha do hita untuk menjaga hasadaonta on? Mari buka pintu pengampunan, Bapa Inang. Sebagai intisari iman Kristen adalah pengampunan. Jualan ni orang Kristen adalah pengampunan. Karena dengan mengampuni kita melakukan dua hal. Yang pertama, kita membebaskan, membuat orang yang bersalah itu bebas. Tindakan na paduahon ai ma menghapuskan. Menghapuskan, atau mungkin adong halak na mambaen salah hubanta, atau sebaliknya, Bapa Inang. Membuka pintu pengampunan. Lang adong istilah tiada maaf bagimu. Tapi molo adong na salah, manang na hurang pambaenanki, sai anju ma ahu. Saya kira ini nyanyian yang sangat fenomenal bani halak Batak. Ketika kita bicara marsianjuan, nyanyian ini akan selalu kita nyatakan, kita katakan, dan mungkin dinyanyikan. Molo adong na sala, saya kira porlu do on i tongah-tongah ni hubunganta, i tongah-tongah ni kebersamaanta, sala ma ahu. Sala ma ahu. Terlepas siapa yang salah, siapa yang benar, tapi hubungan kita akan tetap berjalan dengan baik ketika ada yang secara rendah hati mengatakan, "Sala ma ahu, Inang. Sala ma ahu, Inang ni gellengku. Sala ma ahu, Pak Poranger. Sala ma ahu, sintua nami." Nah, halani aha? Anggo monang pe hita bani na marbadai on, contohni, anggo na marbadai ai ge, anggo monang pe hita, dia akan menjadi musuh kita selamanya. Tapi anggo ra hita patalu roha, nini anggo bani bahasa halak Toba. Anggo ra hita patalu roha, dia akan menjadi sahabat kita selamanya. Daripada kita pakpuk-pakpuk, kita menang, tapi kita musuhan, tapi kita mau mengalah, kita menjadi temanan, na ija do pilih ham, Bapa Inang? Na ija do pilih ham? Baiknya aku memilih patalu roha, dan kami akan bersahabat untuk selamanya, daripada aku menang, tapi aku kehilangan seorang sahabat. Marsianjuan, marsianjuan, ai ma na maningon songon na isobut bani ayat 3 ai, usahanta untuk totap memelihara hasadaon on. I tongah-tongah ni hasadaonta on, marsianjuan ibagas holong, holong na sonaha, isobut bani teksta on ai ma holong na memang saling membantu, marsiurupan. I tongah-tongah ni hasadaonta, kita terpanggil untuk menyaksikan kasih karunia ni Tuhan na domma ibere hubanta, Bapa Inang, dengan melakukan kasih yang mau saling membantu. Kasih adalah iman yang tampak, Bapa Inang. Anggo tahu kita, aku orang beriman, tapi harus kita nyatakan dengan apa? Perbuatan-perbuatan kita. Itu kata Jakobus. Sehingga i tongah-tongah ni situasita bani panorang on, di saat pandemi sonon, Bapa Inang, marilah kita semakin kompak. Makin kompak ma hita kuria ni Tuhan on. Jangan karena pandemi ini kita makin menjauh satu sama lain, tapi tidak. Melalui pandemi on, domu bani panggilanta, parlaho na talup ai ma marsiurupan. Parlaho na talup sonari tongah-tongah ni hasadaonta ai ma mari semakin kompak hita. Semakin kompak. Ningon tongon-tongon boi hita songon nini umpasa ni halak Toba ai. Balintang do pagabe tumondalhon sitadoan. Ari bona gabe molo marsipaolo-oloan, nini kan. Emma tutu. Nah, kira-kira sonai. Mari semakin kompak. Mari marsipaolo-oloan. Mari semakin mau bahu-membahu, Bapa Inang. Age pe borat na masa on, mari saling bahu-membahu. Mari untuk saling menolong dan tunjukkan solidaritas. Solidaritas itu dari kata solid. Kokoh, kuat. Ningon semakin solid ma hita, baik rumah tangga, baik gerejanta on, baik sektor, apapun itu harus semakin solid. Age pe sonon borat ni na masa on, Bapa Inang. Tunjukkan solidaritasmu. Nah, adong piga-piga ari na salpu webinar membahas tentang diakonia dapur. Menarik sekali diakonia dapur ini kan. Ih, setelah dibaca ge, iya ya, ternyata dari dapur juga bisa berdiakonia. Dan ini yang mau kita lakukan hari ini, Bapa Inang kuria ni Tuhan. Mari berdiakonia dari dapur kita sekarang. Karena banyak dapur-dapur orang yang kosong sekarang. Banyak dapur-dapur orang yang sudah tidak ngebul sekarang. Ketika dapurmu lagi ngebul dope sonari, mari berbagi, berbagi. Ketika dapurmu sedang gara dope kompor ijai, di sebelah rumah kita mungkin ada kompor yang tidak menyala lagi, mari berdiakonia dari dapur. Halani ai do kekuatan sonari i tongah-tongah ni kuriata untuk bisa mataridahkon holongta marsada-sada. Anggo sapari mungkin bani orang tua nami na dong ijon, pasti diingat do ai, anggo na laho mangurupi hasoman, anggo laho mardahan, ipasobih atik na sanggomak, atik na satangkar untuk keperluan na legan. Itu dulu. Tapi sekarang juga hal ini perlu tumang, Bapa Inang. Itu artinya kita mau membuka hati untuk marsiurupan na sada hubani na legan. Halani Bapa Inang, Tonga-tonga ni hasadaonta bani panorang on, age pe bahat istilah-istilah na ipake hita pataridahkon na sada do hita, dalam prakteknya juga ningon ma ipataridahkon hita ai. Jangan pernah kehilangan roh yang mempersatukan itu, Bapa Inang. Karena ada dua kekuatan di dunia ini. Satu kekuatan yang menghancurkan, ai ma sibolis ampa dosa, tapi adong kekuatan yang mempersatukan, ai ma holong na gabe rahut-rahut ni haganupan hadearon i tongah-tongah ni goluh on. Selamat tetap memelihara hasadaon i tongah-tongah ni keluarga. Age pe sonon borat ni na masa on, Bapa Inang, mari kompak selalu, mari bahu-membahu, mari semakin menunjukkan solidaritas, saling menolong dengan satu prinsip, na dos do hita haganupan i lobei ni Tuhan in. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, na paingatkon hanami pasal hajongjongan nami tongah-tongah ni dunia on sebagai kuria ni Tuhan. Age pe tongon Tuhan secara fungsional marbeda hanami. Domu hubani talenta na iberehon Ham hubannami. Domu hubani pamberemu bannami. Tapi Tuhan, isadarhon Ham hanami bani panorang on, bahasa secara spiritual na sada do hanami ibagas Ham. Halani Tuhan, bere Ham ma uhur bannami, ase tetap berusaha hanami Tuhan menjaga hasadaon nami, menjaga kebersamaan nami. Totap hanami Tuhan mamorluhon holong, mamorluhon hasadaon pakon hasoman. Halani ai, ajari Ham hanami Tuhan laho mamparlahohon parlaho na talup, ase boi hanami menjadi pribadi na martoruh ni uhur, pribadi yang lemah lembut, janah sirsir hanami Tuhan marsianjuan ibagas holong na marsiurupan. Idah Ham do Tuhan, sonaha kondisi nami bani panorang on. Hatamu ma na mambagabe gogoh bannami Tuhan. Hatamu ma na mangulgapi age uhur ampa pikiran nami, ase sirsir hanami membuka hati, laho marsiurupan, laho saling menopang, saling menolong, menjaga solidaritas nami na sada hubani na legan. Ase boi ma hanami menjadi pribadi yang memiliki spiritual yang tinggi. Halani domma sirsir Ham Tuhan mangajari hanami marhitei kuasa ni Tonduy-Mu na pansing in. Ham Bapa na i surga, tarima kasih ma Tuhan, bani hatamu na ijalo hanami, ihagoluhkon hanami ma in, ijolom hanami ma in Tuhan, janah sirsir ma hanami pataridahkon buah ni in i tongah-tongah ni kebersamaan nami, hasadaon nami, tongah-tongah ni kuria-Mu, masyarakat, sonai age keluarga nami marsada-sada. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Bapa Inang hita haganupan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29, bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari iondoskon hita ma galanganta. Sisada akula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombubayak dos do in bani Tuhan, seng dong ilioi isanihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang Ham pandur, ase tabun marbuah na ramos. Tanda ni sisada akula do hita, rap marpangarapan bani goluh in. Nai do bani horja rap marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang Ham pandur, Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjah bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah. Huondoskon ma. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ibobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in do idalankon nasiam titah ni Kristus. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amin. Amin. Terima kasih. Amin. Shalom. Shalom. Amin. Selamat Minggu. Amin. Selamat hari Minggu. Bani nasiam, na mangidangi bani pagi on, bani Pendeta Junia Mantawar, bani Sintua Joni Damanik, bani Sintua Marihot Naguan, bani Sintua Beni Mandria Purba, bani Sintua Sonny Sinaga, Sintua John Tahari Nathanael. Terima kasih hubani pelayanan ibagas pagi on. Nari bere panorang hubani porhanger, tong tugas-tugas hubani jemaat on. Selamat ulang tahun, porhanger. Terima kasih hubani sekretaris nami, adop mambere panorang huben nami. Terlebih hubani Bapa Pandita na dob padaskon hata ni Tuhanta, Bapa Sintua John Risman Damanik, Bapa Sintua Marihot Nainggolan, Kantoria Sintua Benny Manria pakon keluarga, Bapa Sintua Sonang Paruhuran Sinaga, Bapa Sintua John Tahari Nathanael Saragih, pakon ni hita haganup, pimpinan majelis pakon majelis. Terima kasih hatahon hanami hubanta haganupan bani sadari on. Bona ni bulan Agustus 2021. Haganup mangkatahon selamat menjelang hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-76. Hita haganupan bani aturan ni pemerintah Provinsi DKI Jakarta, tetap pe hita tong pada level keempat. Alani ai hita haganupan sebelum dong surat na baru humbani pemerintah, tetap ma hita mempedomani songon na masa sonari ope. Ase hita haganupan selalu taat dan tunduk hubani pemerintah na sebagai wakil dari Tuhan. Ai na parlobei. Na paduahon hita haganupan memang songon nihatahon ni ambilan ni Bapa nokoni ai, mari berdiakonia sosial mulai dari dapur kita. Bani hita haganupan, terlebih pengurus sektor nami, mari saling menyapa, maata, ulang sompat lang dong timus i tataringta. Dompet diakonia sosial Jemaat GKPS Cililitan masih ada. Masih ada isi dompet diakonia sosial Jemaat GKPS Cililitan. Mari saling memberitahukan ase tongtong hita marmalas ni uhur age pe dong na masa bani situasi sonari. Na patoluhon hita haganupan, terlebih hubani hita majelis, tongtong do ipaingatkan nami na dob sosialisasi bagaimana pokja-pokja na ri Rabu ai. Ase hubanta haganupan majelis mari talenta ataupun kompetensi ija do pelayanan na laho hita ambil bahagian. Haganup majelis terlibat, pelibatan sumber daya majelis bani pelayanan i tongah-tongah ni jemaatta. Rencanata bulan Agustus on, boi ma holi selesai pedoman na dob ibaen hita. I ma na patoluhon. Na paopatkon, tongtong do hanami paingatkon ase galanganta partonggoan, galangan kebaktian Minggu, bagal ni uhur pakon na legan-na legan, tong ma transfer hita hu rekening GKPS Cililitan. Ase boi homa tong mardalan haganup program kerjata. Ai ma tugah-tugah humben nami, tugah-tugah on itambai hasomanku, Waping Bendahara. Nami panorang. Ya, ai ma hubani nami, nambah muai ma. Lalu terang tama hubani Bapa Rohkar nami, na i Medan. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Lanjut hubani Ben Hur. Ya, humben nami pe sonai do Porhangir. Selamat hari Minggu banta haganupan, janah selamat ulang tahun ma bani Porhangir. Terima kasih, Pak. On do suse bani sekjenta. Bere panorang. Terima kasih. Sonari idata hanami lobe, baen lobe jempol sektor sada. 30 kamera. Sektor dua. Oh, cepatnya ini. Oh. 30 juga. Sektor tiga. Pas ini, Pak. Oh, sektor tiga sok noti. Oh, 29, kota. 29. Sektor 4. Oh. 300 sekian. Sektor 4. Oh, tong do 30 tong kuma. Sektor 5. Oh, ya udah. Wah, mantap, lansia ganup ijon. 30 tong kuma. Sektor 6. Ah, lebih baik zaman dulu. Halo. Iya, 30 tong kuma. Berarti sada do hita tongon songon nangkin ai ambilan ni pandita. Jadi, isisei hanami ma nasiam na lansia, baen nasiam jempol nasiam, ase nunoi hanami jemaat on. Iya, malas uhur, baen nasiam na lansia. 30 tong kuma. Ya. 30 tong. 30 lobi, oh, lobi on. Oh, lobi. Malas uhur. Jadi, lobi, lobi. Kita ma 30, Pak Polres. Kali marulang tahun nangkin ai porhangerta. Kita ma Tong dua halak nongkan ya, dua halak. Oh. Pokokni. Selamat ulang tahun. Ya, Nyonya Sintua Eben. Ase malas uhur ni porhangerta on, sehat-sehat bani Medan. Selamat ulang tahun, Porhanger. Ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun, Porhanger. Panjang umur. Amin, amin. Makasih. Kuenya menyusul. Potong kuenya. Nanti dikirim via doa. Kirim roti ganda, Porhanger. Iya, iya. Domma ipotong nongkan da masih minggu nami. Tuhan. Tuhan. Horas. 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 Makasih, Nang. Porhanger kami. Tong pe pembagian kue, ulang ase mulak hanami. Ulang mulak. Sangka do bulan Januari ulang tahun ni. Kenapa? Oh, ya, ya, ya. Belum orang teh, ai, Porhanger. Yang ini. Halo. Iya, enggak, gimana cara apa ini, gue mau capture terus. Ya, malas uhur ta tene, domma sehat. Ini sudah. Oh, pendeta ta. Jadi, ya, oke, horas ma pendeta, sehat ham. Terima kasih, Mak. Ya. Terus? Telepon keluarga ganupan. Udah. Udah. Ini udah. Ya, selamat hari Minggu, Mak. Selamat hari Minggu. Ganupan. Selamat hari Minggu, Bapak Pendeta. Malas uhur, sehat ham. Lanjut manusia, manusia. Mau ini di Selamat sehat, Pak Pendeta. Udah gemuk pendetanya. Sehat, pendeta nami. Beserta keluarga. Jadi yang penting ini tanda panah ya atau apa? Enggak, enggak, gini aja. Sorry, sorry. Aja. Yang penting tanda panah ke angka ini. Selamat hari Minggu bani hita haganup lansia, malas uhur. Terima kasih. Oh, dipotong dulu kali ya. Udah. Udah. Zoom. Udah selesai kok. Dede, dede. Apung. Gimana kis banyak apung? Ma, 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 ma. Bedanya mana dadanya sama apung? Kita, kita, kita. Mana tuh? Aduh. Ada oknum itu. Coba ada keluar, Pak. Biarin, biarin. Apa langsung? Oh, gitu. Sean mau main. Saya main. Dede. Opung. Mana di itu Sean sendiri? Kiss be Opung lah kalau gitu. Kiss, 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 Opung. Dede. Mana Dede? Nggak ada Dede. Opung, kiss, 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 Opung. Muah. Terus. Ada, Opung, ada, ada. Dede. Opung. Mana Dede? Opung, Opung, kiss, kiss, kiss. Mana kiss? Ma, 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 ma. Ma, ma lagi, ma lagi. Ada tuh, dadah Opungnya tuh. Dadah, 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 udah Opung. Didadah itu Opung. Itu Opung tuh. Dadah, dadah. Keras. Keras. Dadah Opung. Dadah Opung. Iya. Opung Depok, sehat-sehat. Iya. Iya. Opung Depok. Horas, betul. Sehat, sehat, Tam, sehat, betul. Sehat, sehat. Sehat. Ididah kam da izin. Udah, teridah, teridah. Ya. Malas uhur. Ya. Oh, halo, Bung Andreas, selamat hari Minggu. Horas, ya. Horas. Bung. Ya. Halo, Bung. Ini masih ada 16 orang kita. Cantik. Ayo, cantik. Siapa? Halo, Bung. Apa kabar, Bung? Oh, terima kasih, Nang. Ai, sehat, Nang, sehat. Malas uhur ba ya. Ya, semangat ya, Bung. Iya, Nang, iya, iya. Iya. Kak Yuli, apa kabarmu, Kak Yul? Dua. Dua. Sini dulu. Dua. Satu. Tua Gerald, sehat-sehat ya, Tua Gerald ya. Oh, iya, yang lansia pada belum nutup ini semuanya. Si Holland ma ba ya, si Holland. Iya, iya, Pung. Songon hata ni pandita nangkin, si Holland masih pajumpah, tapi asal ma sehat, pajumpah do Holland. Si Holland ma Pung, sehat-sehat, Kak. Iya, Nang, si Holland ma bani haganup hasoman lansia. Iya, asal ma sehat. Iya, dokah ma nasiam lang pajumpah kan. Iya, dokah ma lang. Iya. Songon hata ni pandita nangkin ai. Masa, iya, iya. Pakaian pe lamari sehat, iya. Iya, tongon ma i, Pung. Iya, Nang. Ai ma panorang ni tene. Sehat. Mama sehat ni bah kapul. Pajumpah do holi, seng pala pe dokah nari pajumpah do hita. Amin, amin, Pung. Mama sehat do bah kapul. Ai lang idingat agi aha be lo, Pung e. Hah? Aha pe lang idingat be. Seng aha pe lang idingat be, lang mardingat be. Mama. Mama. Ea. Ai baya, ea, lang mardingat be. Iya kan. Aha pe lang idingat be, Pung. Jadi rumah ni Nai Gurilla do ya? Ea, i na i dohor sekolah ai. Oh, dohor sekolah ai, jai dope. Emba, emba, emba. Ea, ea. Iya, na si abang ma hasoman ni jai. Oh. Na si abang, Pung. Dong do hasoman ni baya anak ni sada bang. Ai ma, ai ma, ai ma, ai ma pamalas uhur nami perantauan on dong hasoman ni jai. Iyalah. Ai ma labu ni bahat. Boru ganupan do marantau do boru ganupan. Ai baya. Ai asal ma sehat dong do holi panorang ai pajumpah. Ea, ea, ilewati hita masa-masa on tene, Pung, semangat. Iya, Nang, iya, ai ma. Kendor, semangat tene, Pung. Iya, Nang, ya. Makasih. Ea. Ai ma i, anggo songon au ge pagi-pagi, boi pe hubaen sarapanku dapuran, asal do hu dapur au, terima kasih ma Tuhan, boi pe panorang boi hubaen sarapanku. Iya, iya. Boi pe hucucihon si gundalhu sada dua. Oh, iya. Pakaian humodom. Iya. Ai ma malas ni uhur sonari on ai. Iya. Iya, iya. Lang ope manlojai kan, Pung. Iya, nang ya. Bamu kan. Ai ma sadokah Covid on. Ya. Pagi-pagi ai ma hubasa ma ayat na sisukar ai, ai pe na terbenal. Seng hubotoh mangulas-mangulas, Tuhan, hubasa ma gelah ningku. Iya. Iya. Majago ai, Pung e, ai gelah torus martonggo mambasa hata ni Tuhan, ai ma do horja nasiam. Malas uhur, boi pe ihorjahon ham na porlu bamu kan, boi pe ibaen ham sipanganonmu, iya, boi pe cuci ham si gundalmu, ai malas ni uhur dai da, Pung. Iya, nang ya. Sehat-sehat da, Pung. Alo ba ya, terima kasih ma. Iya. Haganupan sehat-sehat hita, andohar holi salpu Covid on boi gareja pajumpa hita tene, tene. Iya, nang ya. Ai ma domma bulan 7 on kan ma ulang tahun au. 76 ma sonari on ai. 76. 70 piga ma? Oh, iya, iya. 76 pe sonari nang. Domma 3 tahun na masa on, seng nahapkon. Mararisan pe hita seng ongga. Iya, iya. Jadi terbatas ma ganupan kegiatanta ge, Pung. Apalagi songon nasiam lansia kan lang bebas pe huja-huja kan. Iya, nang ya. Tapi domma vaksin ham, Pung? Domma nang, domma. Iya ha, Dokter Rita. Isuruh Dokter Rita. Oh? Opung Andreas juga udah, Pung. Ya. Iya, anggo domma songon nasiam in ma ge, Pung, i rumah-rumah mando. Iya, nang, malas uhur dong pahompu. Tene, Pung. Iya, nang ya. Iya, ai ma malas uhur, Pung. Dong pahompumu, tori-torihonmu kan? Iya, nang ya. Ai sada sukacita do mai. Iya. Malas uhur. Sehat-sehat kan i ma da. Bulan 9 on. Iya, Pung e. Iya. Iya, bulan 9 on 82 tahun ma umurhu. Jadi betul 82. Ulang tahun. Bulan 9 ya, ya. 82. Oh, 82 ma botou in. Ganjang nari pe, Pung. 82 ya. Ganjang nari pe, Pung, pangindoanta. Ya, terserah. Ya. Tuhan ma. Anggo ham, Pung Sumur Batu, piga dokah nari pangindoanmu? Au lang hutontuhon pangindoanku nang, sonaha ma holong ni uhur ni Tuhan. Pokokni. Oh, iya. Iya. Anggo boi pe baen malas ni uhur ni. Bani Tuhan do. Ya, Opung Andreas pe sagugu bani Tuhan tene. Tambahi sadari malas uhur, tambahi sabulan, satahun malas uhur tene. Iya, nang, iya, iya. Iya. Sonai ma da, selamat siang. Dong do namin ijon. Iya, dong do namin ijon gadung seng tarbere be nima. Lain ma, Pung, holi, holi, holi marpesta hita ganupan i hita mamboan gadung, mamboan aha ni be. Iya, nang, iya. Au huingat do ai anggo martumpun-tumpun namin dong musik bononku, malas ma uhur. Pisang kan, tong kan pisang, pisang gadung. Iya. Iba ya. Iya, Pung, iya. Malas uhur. Iya, Pung, sehat-sehat da, Pung. Iya, nang, iya. Iya. Iya, nang. Ya. Oh, garingging. Iya, iya, bilang. Iya, nang, ya, sehat-sehat, Bapak, ya. Iya, iya, Pung, iya. Iya, nang, ya. Pung Andreas, dadah. Ya, sehat semua, nang, ya. Dadah. Nang, dah. Udah, Bel. Opung Andreas. Halo, Amang Boru. Halo. Masih di depan layar. Nggak ada yang matiin ya, Boru ya? Mangan, mangan. Ini baru selesai makan ya. Boru udah makan? Ibel. Aduh, mati ya. Halo Ibel, halo Owen. Selamat makan, Namboru. Nih. Ada yang bantu nutup nggak tuh?